So continuing ke ku-previous video. So after ndifumene ke indawo ohlala ndayithenga, now kufike ixesha loba kuthenga izinto zangaphakathi. Ndinixelele mos imali endiyirholayo, so I can only do one thing ngenyanga. So ngenyanga ezilandelayo ke ngoku uba ke ndizawuthenga ibhedi nezinto zangaphakathi. Hayi nyhani ndiyithenge ibhedi ngenyanga elandelayo, ndiyithenge ne-basic cupboard nezinto nje wethu ezincinci zokondlula nezitya. But then ke ngoku into eshiyekileyo le yobana ngaba ndiyoyika uhlala ndodwa. Ndoyika uhlala ndoyika uhlala ndodwa. Zange ndahlala ndodwa. Yeah, especially ke ngoku ndizawuqala uhlala ehokeni, into endingazange ndahlala kuyo ndodwa. Yeah. So ndiqale ke ndithalalise umuva. Ndiphinde ngenyanga elandelayo ndifake ii-burglars ke ngoku. So ngale mini ndifake ii-burglars xa siba niyayazi mos into yaselokishini xa ungaziwa mntu uba amaphara eso strato bazawutraya mos ufind out uba ngubani lo uhlala phaa ungaziwa mntu, and then baqonda hayi ke mabakwamkele. So kwenzeka loo nto ke nakum, basabona ndifake ibhagla baqonda uba inkulu into engaphakathi. Baqonda uba inkulu into engaphakathi mabaze. So baya ke nyhani ebusuku baqgekeza. Yabo bathi besavula babonwa ngutata wase-next door ngapha kwendlela. Waphuma loo tata, kuthiwa kwakungoo-2 no-3 ekuseni. Waphuma loo tata wabaleqa, babe bayabaleka ke. Yilakhi ke babengekangeni ngaphakathi but ibhagla babesebeyigobile. Yazi mos laa nto yabo, andiyazi kuthiwa yintoni laa nto yoyigoba ibhagla apha emazantsi, yabo. Niyayazi ke bantu be-break-ins uba ngaba kuthiwa yintoni laa nto. Babesebeyinyusile ibhagla ngalaa nto but ke ngoku ababisangena ngenxa yaloo tata. Once again le hoki iseyadini, bakhona abantu balapha eyadini, akho mntu owaphumayo okanye wavayo. Ndifuna ukuthi again yayinguThixo lo wenze uba ngaba utata wase-next door aphume ayoleqa into yaphaa kwamakhelwane, only because lo tata ebendibonile because bendibuze kuye umntu owenza ii-burglars. Undibone once. Niyabona ukubaluleka kobulisa guys, ukubaluleka bobulisa noba nembeko, ube ngumntu orayithi ebantwini oqalayo ukubabona nje. Utata wayemdala lo, inoba kwi-60s 70s zakhe, but it's because nje ndimbulisile, ndancokola. Xa ncokola ndahleka ndabuza kuye umntu owenza ibhagla wandithumela apha ndithumela khona. So xa kusenzeka laa nto wakwazi uba aphume andinqandele. Ndambulela kuThixo nalapho because andiyazi uba endaweni apho si-stranger khona yenzeka kanjani loo nto. And ke ngoku after ndivile ke ngoku ndafowunelwa uba ngaba kugqekeziwe, then ke ngoku same day bandivile uba kugqekeziwe ndaqonda uba khathi ke ndihambe ndiyohlala kwam because andinawo abantu abazogadelana nam ihoki. So that at least ze bathi xa befika shem aba bantu bafike ndikhona because I think bebeye kum. I think bebeye kum, so bafike ndikhona xa bephinde bebuya. So ukuqala kwam ke ngoku oko ukuzihlalela, ndikwi-12 months contract yale nto ingathi yi-internship but ayikho nakwi-field yam, but ikwi-field erayithi still akho nto itheni. Ndibulela le nto uba kho imali endiyifumanayo because ngoku besendikulaa point yoba ndifuna noba yintoni ezondinika imali just to survive okwangoku. So that was a story ke, so indawo yam yokuqala yohlala. And then from there ezinye izinto ezenzekayo ke ezi-experiences zam yile yobana ngaba, so njengoba ndimane ndivuka ndiphangela ndineyuniform, ndandinxiba iskipa esi-red. Njengoba ndinxiba iskipa esi-red ke ndandiphangela almost sasiphangela i-5 days then off i-2 days, but kulaa ndawo kwakuvulwa nee-Saturdays nee-Sunday. So i-off yakho awukwazi uyifumana phakathi evekini or something. Andisakhumbuli isitori sayo, noba sasiphangela zonke ezaa ntsuku then uthathe i-leave andisasikhumbuli. But ke ndandingulaa mntu umbona esiya emsebenzini nange-public holiday nangeSunday nangentoni.
So xa uphuma elokishini mos uzawuphuma ngeweekend abantu bamile esitratweni, then ndibulise ndidlule. Andibazi mos aba bantu, ndimtshaba, so akho nempilo ezode caba ndiyayibuza. Ndizawubulisa ke then ndidlule ndihambe, then bandibuza impilo nam ndiphendule. So this other day ndiyaphuma ke ehokini, ihoki yam ingasegeyithini. Apha eyadini kukhona nomnye usisi ohlala kwenye ihoki and urayithi, unice usisi wakhona, seyimdala apha kum, unice. Ukhona lapha ecanga kwam naye urayithi, unice. Banice abantu balapha mani, yiyadi nje rayithi. Then ndiyaphuma ke ngale game, ndandikhwelele erenkini kwiteksi. So xa ndiphuma kukho iteksi lapha next door ime endleleni. Yazi mos iteksi yasesitratweni xa iphuma isiya erenkini, so ndicela ilift uba uzondehlisa erenkini mos ndifike ndifole erenkini. Ndithe ndisathetha nalo bhuti uba ndicela ilift, wathi mandikhwele. Xa ndiqala uvula ucango kwaphuma umama phaa, wathi, ufuna ntoni lo uphakame kangaka? Ufuna ntoni? Ungakulinga umkhwelisa. Yhu, ndaqonda uba ndidane. Ngomphi ngoku lo? Qonda, ngomphi ngoku lo? Ndityhafe ndiqonda hayi ndilivale ucango lo bhuti. Athi lo bhuti sisikhwela. Lo bhuti ngunyana walo mama. Ndiqonda uba athi hayi sisikhwela sumhoye. Athi lo ungabulisiyo yebethu ngixaba kutheni. Lo mama ukwi-age yoba ngumama wam. Ndiqonda uba andizumphendula because mdala lo mama and andiyazi uba kwenzeka ntoni. Ndiphakame xa bekutheni, andibulisanga xa bekutheni because ndiyababulisa apha. Qha into endingayenziyo ke ngoku kuyohlala phana esitratweni. Nazo nje into endingayenziyo, kodwa ukubabulisa ndiyababulisa. Hayi, ndizixelele kodwa uba ndikhwele okokuqala nokokugqibela kule teksi because bendingazazi uba ndicotshiwe mna or kukho umntu onengxaki nam. Ndikhwele ke nyani ingabikho nto. Hayi ke emveni koko ndithi ndithi ke ngoku xa ndibuye emsebenzini, ndibuye ke ngo-6, mhlawumbi ndive ke ngoku ndava ngegemu kusithiwa kuyapatrolwa apha esitratweni. So kule yadi ndihlala kuyo umntana walapha akahlali apha, ndiliphara. So sendiyivile ke istori uba imost yalamaphara alapha esitratweni azalwa kwalapha esitratweni, abazali babo balapha. So nqoma yabona ke into engasandiyenze kukuzifaka ezintweni zaselokishini endingazaziyo. Ndizawuthula ndithi cwaka, ngakumbi xa abantu kanti abazali kwabo abantu balapha ayizo-strangers ezi. Okay, so ngenye imini ndizihlelela apha endlini ndive nje bakuthiwa kuyapatrola. Ndive abantu badlula apha ecanga kwendlela kusithiwa siyababona naba bahleli kwigomagoma eConstantia. Bethina to give context emntwini ongayaziyo iCape Town. iConstantia is one of the expensive suburbs zaseCape Town. And ezifana noKems Bay, which is most yabantu baphandle kweCape Town bazi Kems Bay, ezifana noKems Bay. Mna ndihlala elokishini ehokini, so ndiyagezelwa, basically ndiyakwekwa. And ngulo mama wase next door, it's not just another person, ngulo mama wase next door. Ndihleke nje ndithule ndingathethi into. Kuthiwa soke simbone uba umntu uzothini mhla wagqekezelwa, soke simbone. Yho, ndiqonda uba hayi andinayo newari, soze ndize nakuni because wayikomiti, wayikho izinto zekomiti. Ndiqonda uba soze ndize nakuwe, it's either ndizawuthula uThixo azibonele or ndizawuya emapoliseni. It will depend uba kwenzeka into ngelo xesha, kodwa andizubaseza net for loo nto. Kodwa into endingazuyenza kukungena izinto endingazaziyo. So that was intlalo ke yam nokuhlala elokishini. Ndiyaqhubeleka nomsebenzi, and I think next video I will tell you about ukutshintsha kwam umsebenzi nokutshintsha indawo zohlala and how I went back to my field ne-experience yam kwi-interviews eKapa.